Aziya noya uggwá video loi házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Foila cúrur mazé maincé maincé social media mazé hoódde Pakistan zitte, India zitte. Indiar maijjé, Pakistanor maijjé. India hoitte, Pakistan hoitte. Nanan dhoilla hotá ókkol fúna zar. Ehón añára bol kélaite zade hére hodún maincé bol kéla, ar hodún maincé uzor de, ar hodún maincé zo de. Toi nanan dhoilla manúic ókkol táke. Duniyar mazé yó nanan dhoilla manúic ókkol asé. Dhoilla bodhoilla. Hér bútore foila cúrur mazé añí hoiyúm de onoráre, zibá yar age Folostinor mazé lorai óiye, Hamasor uggwá strategy asé, plan asé. Hamas uggwá duniyar mazé hóufiya babe endilla endilla hótornak plan ókkol use goijjé de, endinore maincé dhoóñr dhoóñr demak ola maincé saiye. Maherin ókkole. Hodún maincé lorai saiye. Ar hodún maincé ki saiye hoilé tarár zibá, ítara zibá ham goijjé, ítarar zibá plan asé, ítara zibá niki operation ókkol goijjé, iínore saiye. Yá yó Pakistan loi India loi ere lorai óiye de ere, hodún maincé operation ore sar, keéngori goijjé, keéngori policy ba banaiye, har technology use goijjé, hare hoilla gorí maijjé, Rafale plane hoódde, aircraft hoódde, endinore keéngori félaiye, ar S-400 hoódde ibare keéngori ore maijjé. Ín dhoóñr dhoóñr nam dóri diya. Keéngori fúçaiye. Te ela zibá niki Hezbollah asé, Hezbollah toi hodún ailla, ailla hodún strategy accíl, plan accíl. Ínoré duniyar maincé saiye. Duniyar itihásor mazé lekér. Ar Hamasor zibá niki plan, endilla ham goijjé de, ínoré oinno oinno decór mazé, iskulor mazé forar. Te ehón zibá Cainattún Pakistane endilla technology ókkol use goijjé Cainattú loiyóre, iín ítara sóiyi bafe use gorí faijjé, sóiyi bafe ítara solai faijjé. Zendilla goríyóre Cainaye banaiye, héndilla hé torzo loiyóre ítara ki gorí faijjé, solai faijjé. Same to same, Indiaye oinno decóttu lor, Pakistane Cainattú loiye. Pakistan hoódde íba dui fotori insán duniyaye zane. Ikká ekkán át raké, ikká ekkán át raké. Diyán átore dui mikká raké. Amerikar ikká ekkán át, Cainar ikká ekkán át. Héndilla diyán átore dui mikká rakíyore hítara nizor polisire sola. Hér bútore Caina óile tarár bicí dilor korib, bicí dake. Ar Cainattún zettót mazé Cainaye, itara India zettót mazé zitte Cainar fóuj uddani dance gorér. Héndilla video añí onoráre yiántu diyum, sai faribá. Cainar fóuj loi Pakistanor fóuj loi miliyóre. Aró dhoilla bodhoilla video ókkol social media mazé dahá za. Yar baade añára hínoré estemal no gorí. No dahái maincóre. Te ela ehón asól point or mazé aiyí. Zibá niki uggwá Indiar Norendra Modi buli hoór. Modi híte óilde uggwá bodda uggwá zalem, bodda uggwá goddar. Indiar musolmanolla yó ar sára duniyar musolmanolla yó. Yar baade óilde dui fotori gorí solto sa, Arob country r mazé zaile ki goré? Arob maincóre bukot bazailo, decór musolmanore ki goré? Bicí naforot goré. Híyanolla buliyóre e operation ibá hítar solaiye de, íte zibá niki uggwá plan banaiye, ibá foila cúrur mazé híte hére hámla gorá baiye. Modi uggwá plan goríyore, Modi uggwá plan banaiyore, Modi Saudi Arob zaiyore plan híba start diye. Start diyore duniyar maincóre buzaiye, añárar decór mazé hóraf maincé attack goijjé, hóraf maincé edún manúic mari félaiye. Iín goijjé de, roye goijjé de. Sár mettú aró neeli aibó, ehón zeddúr añí buzí faijjí, zeddúr añár demakor mazé dóijje, añí fúnir, oinno mikkáttun saiyóre loi faijjí, source ókkolottun, eilla dhoóñr dhoóñr intelligence source ókkole ki hoór, ítara ki yíanoré kolfona, mani báfa sinta gorér, yíanoré añí kintu loiyóre tuáñrare hoiddé. Te ela Modiye plan ibá goríyore roye ibá ham ibá anjam diye, rezim fouji ókkol accíl, iínoré 10, 20, 25 minitolla lari félaiye, lari félaiyóre baade ham íba anjam diyé. Anjam diyóre ítara mura goillé en hoiyé, ziíne hóraf manúic, mani manúic maijjé íne. En hoiyóre baade, abar zaiyóre 1 gónta baade, fous ókkol daiyóre larái óiye fán endilla uggúa sistem goijjé, endilla uggúa mani Bollywoodor filimor mazé zendilla niki ekting ókkol goré héndilla goijjé. Gorí baade lasottún baza diyé dé Pakistanor uore. Ehón gura Indiyar Musolmane Hinduye beggúne hoódde Pakistane goráiye dé, Pakistane goré dé. Te ela zendilla óuk, ela duniyar maincór mukór mazé zettóma ziyán ói giyé yían hoó foredde. Yar baade ítara bútoijja bútoijja plan banaiyóre Indiyar uore target goríbolla, etek goríbolla bout dóilla totorika ókkol estemal goijjé. Gorí baade héndilla dami aircraft plane ókkol, jet biman ókkol, Rafale buli hoiyóre ziín niki Rafale asé, Rafale ín loiyóre, 30 diyán 32 cán foijjonto Rafale, oinno oinno biman milaiyóre beggúne 80 cán foijjonto bimane hítarare hámla goríbolla endilla policy ókkol goijjé 7 tarikor mazé. Goijjé dé ottór mazé, 7 tarikor mazé ela, Pakistane zettór mazé hoi faijjé, ótfaye ítarattú intelligent manúic ókkol asé, source ókkol asé. Intelligent manúic hoóde, intelligent source hoóde, tabbe goróde hodún manúic asé dé, bútoijja hotá ezzonore ezzone hoóa hoi goré dé, héndilla maincóttun hóbor faiyé dé. Añárar Ruáingga hotár mazé tabbere intelligent source en hoó dé. Buzí faijjó né? Mani bútoijja intelligent ókkole hóbor ló dé íbare hoó dé, Ruáinggaye bútoijja tabbe goré dé Mog Bormar loiyóre íba same to same endilla. Bóille human intelligence source. Maincór tabbe goré dé héndilla information. Héndilla information ottú faiyóre baade ki goijjé ítara? Héndilla ítarar ziín niki jammer ókkol asé, héndilla track goré dé, héndilla location system, héndilla oinno oinno sis ókkol asé dé, ín beggúnore open goríyore already ítara ready gorí raikké, zettóma ítara border or hañsat hañsat aiccé, tarar feeling ore jam gorí félaiye, jam gorí félaiye, jam. Mani gari ekkán no solile zendilla jam ói zagói, uggúa machine no soler, íba jam ói giyé en hoór. Héndilla jam gorí félaiye. Rohingya hotár mazé jam ói giyé en hoó dé eriya. Te mani illa tight gorí félaiye, no solo fán, ekká dekká ar asu asu gorí no fare fán, íbare fura kélai no fare fán, héndilla gorí diye. Gorí diye mottor ítara wafas back daiye. Daiyóre baade sára duniyar mazé hóbor ói giyé dé, Rafale accíl mani jam gorí diye Pakistane, illa tilla hóbor tobor bout din, ek din dui din óiye. Yar baade 10 tarikor mazé ziba, 9 tarikor mazé ziba óiye, 10 tarik, 9 tarik, íbar mazé ziba óiye, íba Pakistane beci biman ókkol loiyóre hámla goijjé. Zettór mazé hámla goijjé, hámla goríyore tara target, ítara successfully target gorí faijjé. Te baade gorí ítara yó de target gorí faijjé, ítara yó mani mariyóre biman timan, plane telin, aeroplane teroplane félaiye. Te baade ín zettór mazé félaiye, ere diyan tinnan video beci viral óiye, ziín sóiyi video, ziínore bimanore kengori maijjé de yían dahaiye. Yar baade maincé oinno oinno gaming ókkolottún game kéla de éilla fake video ókkol, oinno oinno furan video ókkol loiyóre ín Indiare maijjé de en hoiyóre dahár. Indiaye oinno oinno furan video ókkol loi ín Pakistanore maijjé de en hoi dahár. Ín duniyar mazé asé de hotá no, ín óilde bekar hodún fuzulot maincé goré de, fozol maincé goré de, bekar maincé goré de, endilla hodún ham. Hín ehón am public e gorér, dhoóñr dhoóñr journalist e gorér, media e gorér, bála maincé e gorér. Buzé de híte yó gorér. Honó ekkán sisore sek gorí no sai. Yar baade ehón ítarar zibá niki plan asé, íba duniyar mazé discuss ór. Pakistane keéngorí óre Indiar endilla dami feeling óre, endilla hóraf, hótornak feeling óre keéngorí félaiye. Ar Indiar endilla S-400 aircraft óre endilla target goré de, endilla rocket ókkolóre, missile ókkolóre, óse de target goré de, háwar mazé fúçai de de. Ínoré keéngorí óre ítara fúçai faijje. Yían duniyar maincé ehón discuss gorér. Modi sorkare ziín goijjé, Indiaye ziín goijjé, ín discuss no gorér, ín bekar ói giyói, ín fíec ói giyói. Ítarattú honó ekkán mani ki nai, éilla bol kéla de ére, bol kélar fuain ziín asé, ín kéluwar óile gol di fare de. E Pakistanottú ziín niki fouji ókkol asé, kimoti kimoti báiyain ókkol asé, zendine beci bála maherin fuain ókkol asé, zendine bála training diye, ar training di ínoré sóiyi mozin kélai fare. Feeling óre, furan feeling dóille dó ítara rato ma dami feeling dóijje fán ói zagói. Kiyólla ítara driver héndilla expert de tolla. Héndilla Zobordos ham zane de tolla. Te baade hela itará zottu made Cainar piling loiyóre zaiyóre itaráre Rafale hoó de yián fúçai faijje. Taráre target gorí faijje, yar baade Indiyar bútore goliyóre Indiyare mariyóre ai faijje. Zeddúr golo goruk, mogor Indiyar bútore piling goille. Mogor Indiyaye hítarare ki gorí no fare? Track gorí no fare, félai no fare. Toóu ba fake hóbor mazé asé de, oinno oinno maincé hoó de ekkán piling foijjé. Endilla hoór, Pakistanottú yó bout midiyaye híyanore accept goijjé. Yar baade Pakistanottú háiren jam ebbe no forok. Indiyattún foila fañssán en hoiyé abar ekkán sóuwan. Sóuwanor mazé tinnán Rafale piling, duniyar sobse kimoti dami piling. Te ela hín zettu mazé félaiye, larar jet biman hín félaiyer baade, ela yíanore kengori félaiye yían maincóttu fusár gorer. Noya noya video banai diye yá hoiyé, zeéñtte larai sorer yá Cainaye goijjé de, za goijjé ta, éilla hoiyé. Yar baade yó ehóno ódode abar neille de duniyar dhoóñr dhoóñr intelligent manúic ókkole tuaiyóre, source ókkolottún hóbor loiyóre saádde, ere faiyé de, mani Cainaye full help goijjé, Cainaye full modot goijjé, Cainaye intelligent, mani Cainar intelligent ókkolor dá accíl, ar Cainar technology use goijjé. Use goríyóre ki goijjé? Dhamaka ibá óiye. Ibá zettu mazé óiye, sára duniyar mazé uggúa policy accíl de ibá guñça bodoli giyói, uldi giyói, naddi giyói. Te ehón zettu mazé naddi giyói, zibá niki Donald Trump asé, íte hoódde yada obostá hóraf ói giyói. Eén goríyóre Donald Trumpor policy re ehón bodoli félaiye. Bodoliyóre baade ki goijjé, larai ibá bon gorá baiye. Yar baade Hamasore Folostinore hók dibo buli hoiyóre ehón Saudi Arobor mazé aiccé. Saudi Arobor mazé aiyóre Saudi Arobor zibá, Saudi Arobor kutta zibá asé, Salman bin Salman na Abdul Aziz ne ki hoór kuttar fua, kutta ariya. Mane Amerikar kuttar fua, kutta. Hítar eçé ehón already asé, íte giyé. Te ehón ibá, mane giyé Folostinore hók dibo añgor, Folostinor maincóre hók dibo añgor. Kiyólla itarar zibá Cainaye zibá goijjé, íba loiyóre ekkore policy bodoli giyé de. Te ehón yá zit har óiye en hoilé sára duniyar mazé Cainar zit óiye. Cainar power baijjé, Cainar takot baijjé, Cainar kuwot baijjé. Cainare ehón aró doorar Amerikaye. Foila to hom dooraito. Te era inde Cainar 25 percent, 20 percent, 10 percent eddur udda mane giya use no gore en hoódde. Tarar zibá niki uggúa artificial ókkole mane technology buzé de, artificial technology wala héndilla bout dilla sis ókkol tara banaiyóre raikké, iínore use no gore. Yar baade ekkána goríyóre mane tarar cómo diye de, ekkána goríyóre tara mane akol buddí here diye de, yíanor mazé ettóttor ham gorí faijjé en hoilé, te ehón buzédde Iranore zodi hamla gore en hoilé ekkán piling ó basi ai no faribó, Donald Trump e dekédde. Te baade dóro Iranore maribólla kúb hoddin fakká ye hañsa hañsa. Mariyum, mariyum, mariyum en goijjé. Mane zaga thíkana, tarík, din tarík hín añára basiyum en goijjé, añára daháiyum en goijjé. Yar baade ehón zettu mazé game ibá en loi giyé baade búrur búrur uldi giyé. Uldiyóre ehón giyar loiyóre hotá hoó bankor, Iran loiyóre. Razinama mane eilla nuclear babute deal sign goríbo bankor. Mane ekka gorí ficcá hoçiyóre ya hotá hoó diriya, yíanor mane. Te ehón mane Hamasore ki dibo hoór? Endilla mane hók dibo, Hamasore no, Folostinor maincóre. Two state solution hoó de ennan mane ki goríbo, endilla, tella hoó funa zar hóboror mazé. Te yá ekkán breaking news, dhoóñr ekkán, ennan ekkán dhoóñr hóbor boniyóre ehón sára duniya goro fakkar. Yar baade zaiyóre, zibá niki Cainar loiyóre miliye, Cainar loiyóre azu azu giye fungiya gi dite saile ibattú ekka gorí duri giye. Yar baade zibá niki Yomon asé, Yomonor loiyóre fungiya gi dile entú duri giye. Hone Amerika. Te iín beggún iín bodoli félaiye de hone, hodún Pakistanor hodún larair biman sola de, éilla hodún driver ókkole duniyar policy re bodoli félaiye. Mogor héçe bútore full kiridar asé de, full ham goijjé de boille Caina. Te tolla buli ere ehón añí video beci lamba ói zargói, video ere eddurot buzai di, part 2 mazé aró cúndor gorí buzai, onora hoi fariba. Te yara Caina hoó de íba kiyólla eilla kimoti? Cainare kiyólla duniyar mazé maincé engilla gorí ere kimoti banar? Kimoti óiye. Cainaye ziín ziín ham ókkol goijjé, ín sára duniyar mazé honikka gorí no fare. Fura duniyar insane. Sára duniyar maincé dami dami sis ókkol banaiye, Dami sis híyanor mazé ekkán hossa sis banaiyóre, híyanore dami sisor héndilla kimoti banaiyóre muúntu házir gorí diyé. Te héndilla héndilla mani hítara teknoloji ókkol yus goijjé. Yíanolla bóli Caina ibá duniyalla bóli óre ki, beci uggúa mani Cainar polisi ibá óilde beci kimoti. Te añára Rohingya koume, fadda ókkole, fosaiya ókkole, ziíne bura zuna ókkole, aijó dhela musara ókkole, goru sorainna ókkole, ziín niki añára Rohingyar bútore kuñir ókkol gák gorer social media mazé, iíne hoóde añáráre Cainaye eilla goijjé. Añáráre Cainaye eilla goijjé. Caina hoóde ibá Arkanor zobinor mazé añára zindigi mazé no dá dekí. Uringa uringa hóbor ma fúintan de, Caina bóle Arkanor zobinot góille. Cainar ekkán mal saman addó kina no fa añárar eçé. Cainar kessú nái eddó. Cainaye honó ekkán project goijjé de nái. Zeéñtte añára accílam ette, mani honó ekkán kessú goijjé de nái. Yar baade yó Cainar bodnam gorí gorí añárar koum bura óigiyoi, zuna óigiyoi, dhela óigiyoi, baade cót zaiyóre fol ói zaibi, sudu boni zaibi, fudu boni zaibi. Toi Cainar ibá policy ibá añárattú ki gorá foribó? Añárattú kéla foribó, geopolitics hoódde ibá ehón duniyar mazé kéla de ibá mazé añárattú yó Cainaye mone hoilé sára duniyar maincóre mari félogói, sára duniyar loi ducmani ducmani gorógói, añárar loi honó baza nái. Añárar politic liyaré añára Cainattú keéngorí faida hásil goríyum. Cainattú añára keéngorí óre endilla mari, añáráre de honó ehón de honó dami dami sis no dibó. Añárattú ehón Cainar loi gom óiyore, añára toré project diyum, iín diyum, iín diyum, en hoiyore, bokkor zokkor goríyore, toré añára mani Arkanor zobinor mazé zaga diyum, Arkanor zobinor mazé eilla toré ham goitté diyum, eilla teilla hoiyore baade toré, Cainar base banaite diyum, Cainar port banaite diyum, Arkanor zobinor mazé port banaile yián tor, engiri engiri óre baade sóru samana hátiyar loibolla héndilla policy gorá foribó. Duniya agagura héndilla gorí goré de. Duniyar maincé agagura héndilla gorí solé de. Iínore hoóde policy. Buzí faijjó né? Te ehón zodi óre sára zibon bór 70 bosór foijjonto Rohingya Amerikar edde Yuhudire fun diyé, aijó foijjonto hók no de Rohingyare. Cainare bana ek mac anik lagai dito hoósa héndilla gorí, dui mac anik. Cainaye Rohingyare kore hók dibo, Bormattú hók loi dibo. Caina eçe cúndor gorí goliyóre project ó goríbo, eçe tui ar asu asu no gorí, cén gorí taré manai gorí dibo. Yar baade Rohingya cánti gorí óre zindigi gorí faribo. Te eddur, ehón ar uggwá video mazé arekká cúndor gorí buzáiyum, ibá eddur video.